بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتابه المبين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم فريق في الجنة وفريق في السعير. وبعد. الله يا ربي موتي أرشي قبا كجلو وانداسي توركا قبا أتناف كجلشي يا دخود الدبا هاجبي فنو هذا في أبا. الله يا ربي موتي أرشي قبا كجلو وانداسي توركا قبا أتناف كجلشي يا دخود الدبا هاجبي فنو هذا في أبا. الحمد لله ربي غفار فدي إرقما سارتي سرامة أبو فدي أهلي في صحابة تابي التام فدي ومراد غيا ولفنان ندي ربين كونام فينان دبت شودان قبا هاجبي فنو هذا في أبا. سمي تربان قبا قرآن نوبوسي هكا في دبتي إسام في التئانسي نتي ما فلاففنا خربين جبيسي إرقماني ساتي سديسانو ديسي هنقلبون جيران سامتشون نقبا هاجبي فنو هذا في أبا. إرقمان كالقا مصطفى الأميني قابتو كل قرآن من برئيساني آمين آمين جئ يوغا تركام فتو صدر كازديني صحابان غافتن دبين تندمناني مالي فامين جئت يا إرقما ربي يوغا والقرطني دبين ججب دودا هبچون نقبا هاجبي فنو هذا في أبا. قدام ملائكة جبريل ندفه دام سجد ماني ربي برادو فيه واسدين سيقدا أنت نافين دفه أبار مفتي ما دبيتنا خيسا نمني أرد فيه فتنا نباسي ربي خين يجبا هاجبي فنو هذا في أبا. واسدين سماري دقيسي فيني ما قلبنا قبدا أمة مسلمة يوغا دبتمي إرقمان آلما نقيا فرحمة ختم بوف نيوما لفتيا رقمو فنيان ساسنهما نمو هجي إساتين تلو دقبا هاجبي فنو هذا في أبا. دبرو فين دي مادام سلام مفاتي نما هذا أبا إسارك أبيتي إسان الراتوكو يخاهو لجوتي غيرون كنني في خدمة إسانتي خكسين دبران فول ربي تتي آكي والدين إنبانان ككناتي فنيان سالفتي رقمو دقبا هاجبي فنو هذا في أبا. تامس سدفارا قرى ولي بوفنا نما يسدو في جيني رمضانا باتي ربي قدان نوف بوسي قرآنا هل كان قدري قبو بداس مؤمنا نمرا دقتي قتشو بربادو فدي لبوتنا خكسين دبرسي جئ رمضانا جرسدين كنا خاق قدتو أبار سمانتنا ودين ساسلفتي شيناني سقبا هاجبي فنو هذا في أبا. خدانم سدي تكان كيبلمتو خيسا خدانا دا أبا مالاتاتو تيسان سيف كدتن يوخان سيف كدتو والنسان الكنن تكلفن بوتو جئنو فديسي إرقما ربيتو حق جري قبر ربي يدبتو سورة الإسراء آيات الدمي في لما فائرتو يوغاني دبفتي رفاتو سيكبا هاجبي فنو هذا في أبا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. برهدا أبان كن درجاني ساني كيما ساني قرين ما تنقلني
eega rabbii guddaa osoo isaan lamaan jiraachuu baatanii kanatiin jirtu kun arran jiraatini maaf gallaaluu dhabne ija keeysaatiin dhagaysiifiin himaa sadarkaa isaanii gaaf tokko sahaabaan ergaa gaafatanii jihaadattiin deemaa hayya manaaf kenni gurbichi gaafannaan je'een rasuulini haadha abbaa ni qabdaa jechuun gaafatanii eeniin qaba je'ee deebiseef gurbaanii isaan lamaan deemtee qaddamuu si qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa khidmaa isaan lamaanii jihaada qixxeeyse darajaa isaanii rabbiin bakka geeyse haqa isaanii eegaa jechuun dinniinsise lallabsuun qur'aanaa namuu gurra geeyse nama isaaniin tolin rabbiin ni adaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa duniyaa akhiraa yoo milkii barbaadde haadha abbaa keetiif haala kee qaqqabde isaan dallansiisu akkaan firraa eeyde gammachuu qabaattu dura isaanii boodde rakkoo mataa keetii ka isaaniin hin geenye obsitee if qabde tanarra jabaatte jiraachuu si qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa seenaa gaarii takkaan gurra isin buusa banuu Israa'elii qissaa jirtu keeysa gurbaa tokko jira zabana san keeysa kabajiif jaalataa haadha abbaa isaa ka milkii barbaadu rabbiin ni milkeeysa warra dubbiin galteef dhageeffadhu gurbaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa faayaan deemaa dhufe gurbaan tokko duuba 50 kennaanaa kenne yaa gurbaa muxaabaqaaf je'een beekaa dabre gurbaan qulfii ilaaluuf garagalee duuba gurbaan qulfii ilaaluuf garagalee duuba qulfii yoggaa ilaaluu mataa haadha abbaa isaa jala jirti akkam taha duuba hirriibarraan kaasuu na dabriyaa gurbaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa kumkudhan siidhiisee aboo deemnaa kaasii jarjarattiin jiraa kottuu na geggeeysi jennaan gurbaan je'een kumdiiddamiin itaatummaan naa obsi hanga isaan ka'an eeggachuu si qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa osoorra nu taatee dhiiroo akkam taana waan hanga sin geenyeef shaakallee cinqina warri dubbiin galteef dabarfate seenaa way jarri nuun duraanuma faffatina rabbii keenya guddaa nu baasifatana jaalannee isaaniif gajjachuun nu qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa seenaan mantanaatiin wal faana xumuraa na hordofaa jirtu obbola akhiraa gurbaa eeyba qabu haadha abbaa isaatirraa isaan kaasuu didee hirriiba isaanirraa eega isaan ka'an hirriiba isaanirraa 70 godhee bitate gurbaarraa gammachuu addaatiin rabbiin isa furaa dhageeffadhu kunoo milkii ajaa'ibaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa irra caalaa godheef rabbiin gurbaasanii tola haadha abbaa isaatti oolanii namni tokko du'e naanna'uma sanii namurra wal ga'ee gamaa gamanaanii nama ajjeese dhaban wal gaggaafatanii furmaata isiidha barbaaduun nu qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa ka'aniiti deeman dubbiin tun dhibnaanii irra beekaa nama isaaniitti dhaqanii namni tokko du'e nu dhibde dubbiinii furmaata barbaaduuf eega rabbiitiin gara keeysan kunoo nu fidde haajaanii deebii dubbii tanaa arkachuun nu qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa gurbaan gaafatamnaan deebisaa kenneefi horii bifa akkanaa fakkeenya godheefi yoggaaloon san gartan qalaa lubbuu baasaa ji'eeti himeefi garii qaama loonsanii fuula keeysaan dhawaanii himatareefi ajab dubbii rabbii hikmaa ajaa'ibaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa ka'aniif barbaadan horii bifa sanii olii fi gaddeemuun dhaban barbaadanii gurbaa kana biraa bakkitti arkanii nu gurguri jaanii gurbaa gaafatanii isiniin gurguruu sharxii takka namuu hanganaa seentanii gurbaan abdii guddoo rabbii isaarraa qaba haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa jalaa dide gurbaan goromsa gurguraa yoggaa qaltan kalloo aftanii lafarraa dahabatti guuttan isiniifiin gurguraa haya jaaniin jarri mala dhabnaan firraa dahabatti guutan gamaa gamanarraa
tolaha dabbasa asim fidee gurba haja beefannu haadha fi abbaa khana khunootul lijara waan fakkaatu akkuma gammachuu giseesiif kadhatu yoggaa qirjaani sachi biran kuttu ibaadaadhaa miti waan feete jiraatu sitti qeebalamti rabbi nu haatiifatu qissaa takkaa jirate daliila nuu taatu namuuf irra galee haattiif laallatu haqa isaanii himee fixuun nama dhibaa haja beefannu haadhaa fi abbaa qissaan kunoo tanaa qabadhaa qalbitti jureeyyi jaamaa gabricha rabbiiti maymaa isaan godhamaa waa'ee ibaadaatti isa laaluu dhufte ummaan isaa yaaddeeti salaatatti jiraa nasiiba dhabdeeti jetteef irraa galtee deebi'uudhaan qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa taraa lammaffaadhis haateetitti dhufte salaatuma jiraa yoomi jaamillate arras carraa dhabdee kaateef irraa galtee ilma sii qayyaaddeen dubbachuu dhabuudhaaf garaan isii nyaate bargaraan isaanii sabrii guddaa qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa taraa sadaffaatiis dhufte yaadaaf jecha salaatuma jiraa dhagayaa gabricha arratti kadhatte kunoo kana jecha fuulanaan ilaalin ibaadaadhaaf jecha haraamin si alaalchisu kutte birraa jecha rabbiin kadhaa isaanii qeebaluu fi qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa kadhaa ummaa isaa rabbiirraa qeebalee tanaannoo san jirtu fuulan tala shallee jureeyyiin boodarraa ija keessa laalee seenaan sii dheertuudhaan haaturraa sakaalee dhiifa manaa godhaa yoon isin aarsellee muxaabaqaaf jeen gabaabsi hamilee yaa qandiin islaamaa rabbiin keessii filee eega rabbiiti isaantu haqa nurraa qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa khidmaa isaanii jechuun baasii sin gaafatu dhagaysiifiin himaa nama qalbii jirtu rabbiin isaaf kennee qofa ka qabatu fuula bareedaadha kan jarri jaalatu qabaattus yoo dhabdee isaan irraa fagaatu diddee isaa wajjin jiraachuu si qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa tola isaanii oolummatuma keenyaa fi duniyaa akhiraa akka milkooynuu fi borulmaan keenyatti akka gammannuu fi namu waan facaase murata hujii fi haadha abbaa keenya haa gaafannu oofi isaaniif qaceellaan maalumaa siddabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa dhiira rabbii tokkoon isin yaadachiisa uweysibnu aamir jaama maqaansaa rijaala dhugaatii biyya yaman keessaa zabana sahaabaan nabii jiran keessaa xiqqomaan dhaga'ee hadiisaa odeysaa dhiira kanaa tanaa laallachuun nu qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa irrumaan tuttuqaa seenaa uweysiiti akkaan tola oolee faadhaa abbaa isaati keessaa haadhafaa akka dhageenyetti dubbatanii fixuuf namatti ulfaatti ibboodan deebinee khidmaa isiidhaatti atummaan obsinaan isa maaltu dhibaa haja beefannu haadhaa fi abbaa uweysibnu aamir rabbiirraa jaalate rasuula isaatti beeksisa godhate kadhaan uweysiitiis maqbuul akka taate irra caalaa godheef tolanni hojjete edaa haadhaa abbaaf yoo toltee gajjette kadhaan teendeeffamtu gallaaluun nu qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa ergamaan kaaliqaa beeksisa godhanii sahaabotaaf dhaaman akkana ja'anii kadhaan saandeeffamtu jechuun dabarsanii uweysi jaamaa yaman keessa inni fi kadhachiifadhaa isin hin dabrinii nuti hoo akkamii if baruun nu qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa wasaahibuu maa fi duniyaa ma'ruufaa dhaamsa rabbii guddaa maaliif keenya lafaa jara jabeeffadhaa halkanii guyyaafaa gaariin gammachiisaa raadhiisaa khilaafaa isaaniif jallannaan adabbiin nu afaa dantaa jala kufee abbaa firra qabaa haja beefannu haadhaa fi abbaa
barhaadha abbaan kuwaa hamoon qabanii amantii biraallee yooni qabaatanii toluufis si qabaa osoo hin hifatinii waan diin kan keetirraa ati sin dhorkinii rabbumaa dubbatee kana qur'aanaanii isaan maxxanfattee jiraachuu si qabaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa. وإن جاهداك على أن تشرك بي فمنا قدي بكان قهيدا بي هنددان نباسي خنوجة ربي سلاهوني قلتي فنمك أبو قلبي ربي نسترين ساتلين إلبي نمو الرؤسا إفقافة شوكبا هاجبي فنو هذا في أبا أوان تكان جبين ما إسلام الرا إرها ما جتشا خنو بلي سرا ilma haadha maaree nama ju'u jira tana ju'u malee numan bahu aaraa sammuu nama garii tanaa guutee jira shayxaanni darbaman qaawa kanaan seeneen nu jallisaa jira lakkisaaf boleeyyan dammaquun nu qabaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa. Namni nafseen qabne waan isiin jetturraa isiin gargaarfatee shayxaannitti jira ilma haadha maaree lakkisaa yaa jara jechi kun hin deemu nama islaamarraa khaaliqa sodaadhaa haadhaa fi abbaarraa irra hamaa jecha himuun nama dhibaa haa jabeeffannu haadhaa fi abbaa. Nama taa'iin didde waan teessisaa jira waan faayidaa hin qabne jechaa fi hojiirra irraa haa fagaannu hadaraa hadaraa karabbii wallolee isaa'if kasaaraa hojii arrabaatiin azaabatti qaaraa والله تنتين سيخ خشوك أبا هاجة بيفنو هذا في أبا بر شيطان جتشون ملا فامتي خرم فدينو هنقدن ديتي اللي منبوسو فين كبور فيتي نفسي انقرقار فتي صدر كادراتي هم توسي دبسو فتتا في قداتي دين خينيا قدا ايقاتشون نقبا هاجة بيفنو هذا في أبا ارقما خالقا يا درنا فيسا ركوتين ياركون الدوسيات تيسا نمني نافف كبي وانكو فجدو في الربسا نباي لما سينا في جنة سينوسا أنو ما ندقي هديسا وديسا نجايا فرحمتا الرب سجبا هاجة بيفنو هذا في أبا خدمة هذا أباتي بنموها قبوينو ملكي دنيا آخرة ستة بربانو ميلا ساني جلتي جنة بربادانو جئنا بينو زني قوني جروف ديفا مقافنيها في أرارسنو خيون تنيا هندي تنته قبا هاجة بيفنو هذا في أبا